Aiao, da·alde aratenga live streaming uni rosongkona. Hello, ripengrang. Anga Mumbai dongenga, angan evangelist ong·a. Anga Mumbai-ose da·ode, na·simang baksa golponanisa live streaming uni ro. Nang·ko nokprong nama? Oe, anga nokprong. Nang·ko kal·akgipama? Oe, angan nang·ko kal·akgipa, oe, mai daken ara. Na·ara banoni? Anga Mumbai-ni, Mumbai-o anga evangelist ka·enga. Mai dakpagen ara? Bimingko ma so·mekgipama na·an? English man·ani ijamangko anga English-rasi agan sangaigen ne. Aka mande mamang mai dakpagen mangna. Songadam nokwarani mande mamang. Evangelist ka·eba na·an dakgipa kamrangko ka·engama? Angko na·a tangkana ka·animna tangkana mamang tangka man·animna ka·ako ma·sijama na·ara. Angko nokprong nimna ma·sijama. Nang·kon da·o anga pamongna call ka·atimna aganatgen. Hello. Evangelist-ko rim·na man·aha, prongko. Okprongko rim·na man·jok pamong, da·on ta·rakengobo. Evangelist-a okprong an. De, ta·rakengobo. Dongeno. Mai ong·a jong na·song? Ia evangelist angni bimingko palechenga. Mai dake palecha? Okprongni okprong. Dakode. Acha. Anga da·sioni na·songko knaenga. Mo? Anga agana dongne. An·chingde, da·ode bia evangelist ka·paenga. Mo? Ane jaman na·songde dolgua gita daka, na·songa bal·eke roasama, kajiakon am·ama, anga da·sini na·simangko knaenga, uni gimin. Anga na·simangni gimin agana sikenga jongrang. Toromo kam ka·gipa mande kakket ong·na nanggen. Evangelist ka·gipa, an·chingni local area-rango mondolini dongimin jongadarangko namatgipa ong·na nanggen. Na·aba je nabe, aro na·a unbaksa. Uni gimin angan dike agana namnika. An·ching Kristianrangde jegrikna man·ja. Nangako agana man·a. Ebegipa evangelist-rang tangkana mangmang dakaija. Namana kam ka·e jongadarangko bebe gijaniko salba. Na·a Bible-ni gimin uijanaba donga. Indiba bebeo ka·sagrike janggi tanganiko Jisu Kristo am·a. Uni gimin Bible-o dike agana. Paul. Maina bebeko uiani ja·mano an·ching skiltang papko dakode, papni gimin doli dongjajok. Na·aba Kristian bebeo donggipa, Bible-ko uigipa. Na·aba evangelist-sa bebeo donggipa. An·ching maina bebeko uiani ja·manona. Paul agane. Maina bebeko uiani ja·mano an·ching skiltang papko dakrongodena, papni doli dongjajokna. Maina bon·kamao kamanani sengsonin wa·al ine agane. Maina wa·al an·tangna nigen. Ibri odhai 10 pod 26-oni 29-ode an·ching nikna man·gen. An·chingde Kristo dongna nangpa. Uni gimin an·ching saksa sakgipinko man·na gitna nangja. Pamong ong·giparang, dikon ong·giparang, ba mondolio kam ka·giparang, je mondolioba, je toromo donggiparang, golmal dakna man·ja, chakchikna nanga. Aro gaora de·na nangja. Tangkana mangmang ka·ani ong·ja. An·chingni jongadani brangenggiparangko, uigijarangko an·ching batesa namata nanga. Indakgipasa namgipa evangelist ba evangelical-rang ong·gen. Gitrangko ring·rongenga evangelical-rang. Skie prakenga. Jerangan an·chingni area-rango skie prakgiparangko evangelist minga. Aro state-ni andalo ong·angaha ong·ode ukon missionary. Aro foreign-china watatenggipa an·ching Krimarangni aro an·chingni mondolirang watatenggipa foreign missionary indake minga. Uni gimin na·de evangelist, bang·a kamrangko, jongadarangko, noksul songsulrangko namatani ong·a. Namgijagiparangko namatanisa. Uni gimin an·chingde Ibri odhai 10 pod 26-o agana gita dakana. Mo? Uan, maina bebeko uiani ja·mano an·ching skatang paprangko dakrongodenga. Papni boli dongjajokna. Indide an·chingni bebe ra·ani namgnin dongjaha. Dismiss, cancel ong·token, Isolni ka·naona soken ine. Angade ripengrang, jongrang agana, indake daknabe, an·ching jongadarangko nangrimatna nanga, ine anga mol·mola, an·chingni jongadarangni brangengako, mangborang sotokarangko batesa namatna nanga, uarangko. Iarangsa Kristianni bewa. Uni Jisu agana, angona re·bagipako anga mamung dake ba·palchi galjao. Ine agana. Mati odhai 11 pod 26-o agana. 28-o agana. Angona re·bagipako anga mamung dakeba galjawa. Pilak bal jrimgiparang angona re·babo. Anga na·simangko neng·takatgen, ine agana. Uni gimin, an·ching a·gilsako ia namgijagipa somairango janggi tangengon an·ching jongadarangko nangrimatna nanga. Saoba gangbo dakgiparangkoba ka·sina kattachi agana nanga. Aro namgijagiparangko an·ching namaona re·batna nanga. Iarangsan an·chingni kam ong·ani jongrangni. Uni gimin, maina an·ching Bible-ko uia, Kristian gimikde bebeko uia. Nama aro namgijako. Jekon anga agana maina bebeko uiani ja·mano an·ching sakantang paprangko dakode. An·chingni ku·pekra agana inako dakode. Inde papni boli dongjajok. An·chingni Kristian ong·ani namgni dongja aro zero ong·aihaigen. Uni giminsa anga mol·mola. Aro maina nisengsenggipa wa·al donga. Bon·kamon Jisu Kristoni re·bae bi·chang ka·ani somai an·ching norokona re·ango. Uni gimin, indake daknabe, an·ching namako dakna, ine anga bang·gija ku·monganiko daka. Ia attam Isolni ka·sara an·ching. Amen.